pen le kopi apotsi aphrang kedun avedet, labangso aphurkimo abang ritarlip dam sinang, chingthum dam sinang pu alam si bedak klanglo. Lasi don marli atum, manpeng kedo dak Rongkhelan arat kachinghon ne Karbi akhei atum ahokpet ke lahelo, mohet pen la Karbi Lo Charli Asong, asong japo sitame penang alam thanlo. Lo kacharli pen helo aphrang kengkam kimi chejordun thekji thekthe sita, ilitum jongsi lo kacharli along pephrangdunlo pulo tangte, ilitum pirthe chechardunpo, pirthe chinidunpo, ilitum aphan bang nangchongthui un-elo. Non pini penap akai ke lapusi kelangdam. Hako ahut ke nanglitum sareng atum si chinipo, arleng kesar atum. Hako ahut ke jongsi boche poson se po pura, piso some chelangdamlo pulo tangte, karjuju puta kesar sar atum nangthan. Arleng hai kateran do ma? Ateran pu mane hala sai katiki vek ateran mane karju dam kali sita. Athepi abang ke kani cho ma pu. Hako ahut ke kani chodet abang phulo pulo tangte, achor arup kachelong mesen titi pu. Lapen so-arlo atum aphan karjuji abang ke sining jongthek ma pu, kali ma kalang di. Labangso alam aphrang hako arju arju jelo ho. Neli pai atum nangthan ke lason, neli po atum nangthan lason. Hako ahut jongsi achor arup ritipo pulo tangte, athepi alam pudam dakji pulo tangte, non pini penap alam de lake. Arloso kachelangdam pu he. Arloso kachelangdam pulo tangte karjuju putang. Asopi ke sining jongthek ma pusi karjuju putang, aso ke. Sining jongthek ma pu ke nanglitum si chinipo, hon jengthek ma. Lapu kadi arokom. Oh, arpong thengthek ma pulo tangte, therang thakthek ma pu aphan bodi. Kali ma kalang ho? Nangtum pu-ik tha dei. Kalangveklo ma? Arpong thengthek ma pulo tangte therang thakthek ma pu aphan kadi. Seta non ahut ke arpong thengthek ma pu ke nang-arjuje. Non ahut ke sining jongthek ma pu ke nang-arjuje. Non ahut kacharju abang ke asopi ko-an angdenglo kacharli la ho. Labang si kacharju. Asopo ke kopine along chiripdun pelok pelak dolo ma la ho. Mane sakuri bakuri klemdunlo ma la ho pusi non pini penap kacharju. Lalo pulo tangte achor arup ta kachelong mesen pu. Lasi hajat ahin le ilitum chethan damji, chimum damji pusita, kele ma kele ke hala lo kacharli alamthe alongsi lerok titi. Pini arni muhat pen nanglitum ta chethanlo. Mate neli kevang uta theklonglo. Rongkhelan, la border akong kedo Rongkhelan. Labangso Rongkhelan arta ke ningkan 75 pleng-etlo. Nelitum anat ke la kona aso atum nangkedo rong ningkan 75 kali. Ningkan 25 jongsi keplenglo pulo tangte halaso arong kachingthur plung titi. Chingthur luk titi. Seta Rongkhelan abang ke arta ningkan 70 pleng-et aphi ta ladak tovar ave, ladak school ave, ladak me kachethor, non pini penap me rihing ave. Pen chenglok Nanglitum si chinipo neli pen anparate. Rong rong komane sodat prodante. Seta neli ta matha dam theklo. Hala tovar kaheno pen lang damlo pute neli ta matha theklo ai. Rongkhelan asor. Labangso tovar pensi keso chelang dam nangji. Keso chepon nangji. Mate la hithi rui hem kaboche sonse along kenangsot ahormu an, sar doma ingti manthu kerasin sang kachonam damji atovar lahelo ma laho. Rongkhelan arat atum katiki kanghoi pen kelon nimpo phelo. Ahanso ha hithi borwar keponji atovar lahelo ma laho. La-anpin pu abangke neli ta chinilo. Nanglitum kesung alam abangke neli, nanglitum kephovek apor lo nangtheklongle seta, nanglitum atovar theklong pen neli ta munthi dam theklo. Lapu-an akesungji nanglitum. Lasi labangso kesung pen chepajokji pulotangte ilitum kamatha nangji. Penang alam do. Isi abangke kamatha nangji lapu helo. Ilitum ining arlo komatne aning oilak na, mate charju ai na, labangso alam abang iphu arlo pen pedamjui nangpo. La pedamjuisi komatne aning oilak na, mate arju ai na pu alam abang pedamjuisi ilitum abangke songjapo atum kevang ahut, songjapi atum kevang ahut arjudundak, pudundak hai nangji. Nelitum vote nanglitum nangji pen nangkejokdun pining an ke lapu-an aningkan plengtanglo kehai atum. Lapen kilik apor ke nanglitum tovar nangpiji, me nangpiji, lang nangpiji, nangkechak aphong aphonglo. Seta non an ta nanglitum nangpepleng thekthe, nangvanpi thekthe kopi apot labangso alam arjudundak hai nangpo. La-an lo pulotangte lasi halatum nangpherepo. Lapen nelitum aphan, ilitum aphan nangkelang rok abangke lahai arat atum thang kethek ave, thang kere ave. Chongthui aling ta chok, chopinkhat aling ta chok, inghum aling ta chok. La kilik apor ahut, hor ejoi, ok ethan, la rat aphan pidamlo pulotangte, vote ke pusi ako longlipo. Labangso kamatha abang, hala songjapo keman atum an aning arlo chethap thotlo. Lasi, non ephrang pen ke, ilitum hor pen nangkebai, ok ethan pen nangkebai, a-leader aphan ke pinung thip nangji. Netum aphan hor ok pen nangbai ri non. Non ke netum ta aphrang dam ingtungduklo. Non ke netum ta chini ingtungduklo. Apotsi netum aphan ke mesen school nangpinon. Mesen amastor nangvanpinon. Labangso amastor tovar kaheno pen vanglemdet un-e. Apotsi la rong arlo along mastor a-quarter nangkimpinon. Lapu abangsi hangdun nangji. Nelitum aphan ke tovar kenangsot apot tovar abangsi nangpi nangji. Hor ok pen nangbai ri. Labangsi pi nangji. Labangsi pu nangji. Lapen ilitum kamatha thai isi abangke kaheno lahelo. La kilik apor ahut hor ok, hor engkap, ok ethan pen nangbailo pulotangte, lahelo monit kemepik, lahelo monit kethekpik, lahelo kachinipik pu itum kamatha dam, lake chokche komarli. Athe la tangka abangke hedi, hala alangli kachonghu pelone, kachonghi pelone, komane aphan chobai damdetlone, mate mone election haidetlo pulotangte, la Meghalaya, laso tovar aphan ke nangtum Meghalaya asor cherai non putong, bang arlo rup kachechak lone, lahei alam itum matha nangji. Lasi non ta matha meme alam. Kopi apotsi La Karbi Anglong pu mesen le, Karbi alongle pu mesen le, joparni jopadap chomang atum Karbi Anglong alongle arlo rit nangkepan, chomang atum Karbi Anglong athengpi nangkerot kanghu, Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi pusi pudun nangji det, labang ke matha meme lo komarli. Husi bongpang bobrong titi. Politics pathedunpo. Ha komane hor ok nangpachopo. Haidetlo pulotangte, mo ningkan pho kelongdunji kelongdunde abang ke, labang mathadamde pinpo. Kachehokdunpo, ko bongpang bobdunpo. Jo lapuson. Labang kalidet nangji. Lasi ilitum kadokave sitame kamatha kachikirla apor nangkelelo, keder tanglo. Nanglitum mathadam ma? Non la kethe kere do-an atum sitame, hala api apok arlo kedo pensi nangkethek nangkere pu nanglitum pudam un ma? Kali. Pirthe nanghachedet pen aphi, hala apo apai atum kachepaduk pen, apo apai atum neso ta thek nangri, thek nangji, re nangji, labangso kamatha pen school ketoidun, apo apai atum choche junje pen, neso abang selang ho pu labangso kamatha pen kachepaduk pensi pini doctor nangman atum nangmanlo, engineer nangman atum nangmanlo, pini kethek kere abangphu nangmanlo. Lahai hui asomar ta lapuson jongsi itum thanponlo, pareponlo, kenangsot amung, ason amung an itum pipon pen school toidunlo pulotangte, mo arnisi lahai hui asomar ta doctor, engineer nangchemanpo. Lasi neli kipudam abang ke lahelo. Ilitum Karbi akhei aphan, neli ta Karbi apotsi neli mena aphansi chipu nangkokpo. Ilitum Karbi akhei atum hedi matha krangpik. Kachinghon ko abang hedi inghut sovet. Itum Karbi akhei atum kamatha krang-ong ve. Kachinghon ko abang inghut sovet. Seta kachinghon pu labangso alamthe ke hedi, lake monit marat along chot kali. Votek voso atum along anta kachinghon do. Nanglitum ketheklong ke, kopine avo vosaru atar along jongsi kurui arlu kranglo aso chodami pulotangte, labangso vosaru api atum hai un-edet pusita kesok tirlaplap, karchu tirlaplap. Kali ma kalang di? Theklong ma theklong le? Theklong hur kadi? Vosaru atar along jongsi kurui arlu kranglo pulotangte, ba hala vo-ak si aso kechodamji pulotangte, avo-ak aphan hai un-edet sitame, hala api atum abang apran chethongdut sita, api atum apran chethongdut sitame karchudun tirlaplap titi. Kopi apot? Kachinghon apot. Ilitum ke Karbi Karbang aso ke kachinghon ingarpik ma, mate kachinghon ta inghut sovet ma pu mathadam meme titi. Ilitum Karbi Anglong arlo dak Rongkhelan pen chenglok, penang atok adim ke school do. Seta government atum pen ladak master nangtoite. Laso aphuthak ta itum ke chesong thekthe. Government atum master nangtoichit. A-master abang ningkan isi pen batai isi ta school vangve. Ilitum chupu thekthe. Lasi mo neli kechengsi ahut pulo ke, ilitum phutar lok pen Komatne arju ai na, komatne aning oilak na pu alam abangke hek plot nangji. Lasi master school vangvet ta pulo, master nang school vangvedet. Labangke puthek nangji. Master dak nangpipedet. Ilitum kachetoidun IMSC. Kopi pusi nangli master dak nangpaleledet, nangtoitedet pu alam ta arjuhai nangji. La-an lo pulotangte ilitum aphan ardi nangpipo, ilitum arta alam ta ardi nangpipo, lapen ke nanglangponpo. Ilitum athak angkrang, ilitum asomar aphan nangkapathekpiji, nangkaparipiji pusi sorkar atum pen master aphan ta dormaha kipi. Dei, alam abangke. Sorkar atum master aphan dormaha pilo. Laso dormaha ke latum aphan kipu abangke lahelo, nangtum akam ke, mate nangtum arit lo ke, nangtum arit jai ke, la school helo, la osomar lo kapathek helo pusi hala master atum aphan ke arpu pilo. Lapen master atum ta labangso asakori kedeng ahut ari munpho la hedi ho, ari munpho hala semi alo along puber dam tamsi pini pen an para ke neli la master asakori abangke klem pamepo, dam pamepo. Neliphan nangketang a-school along kedo-an osomar aphan neli pethekpo, perepo. Neli pethekthedet, pereredet, neli sai cheklemkledet pote, neliphan aron ateng penang sai non nangkisar non pusi hadak la ari munpho berdam tamsi simi tangpo. Dei, lasi master atum aphan ta itum kipuji aron do, pulonglo. Master aphan kipu arjuje pulotangte, labangso master keklem kechokche alam aputhak ka-complain dam nangji adim ta dolo. Halaso office ke Education Development Block pusi ki-ir damlo lake. Lasi laso alam abang chini nangpo. Lapen ilitum la kachetoidundun he. Ningkan pho pen batai si, songjapo kangvai kachetoidun election. Labangso ingkeo kachopangreng ta, mantone baki so dokok pulotangte, lata keso kelangji aphan a-department dolo. Lasonsi Karbi Anglong arlo kapachingthurji aphan pura department thomkep kedamtang ningkan 95 ningkan ASDC atum pen kachesong ahut Delhi sorkar, Assam sorkar lapen dak ASDC atum, Karbi Lo Charli Asong atum angbong kachingvai chingsai pensi lamdon chetoksi la department thomkep nangvanpilo. Laso department thomkep pen pini Karbi Anglong arlo keklem kedamdam ya ta theklongle, nangtum chini ta chini nangvon. PWD pilo, PHE pilo, agriculture pilo, sericulture pilo, irrigation pilo. Irrigation department pu alam neli pu pen thandelang. Irrigation department ke lalo, nanglitum hidi kachotiki, hala dak lang ave pulotangte hala konane aroi pen dong tengponsi hala hidi lo peklodam aphan ke irrigation department pulo. Lahei ahut ke ladak nanglele pilo kadi. Ladak nangkele kopilo. Neli kachini pacharledun labangso asai ke alangtum klempon. Lasi ilitum Karbi atum along ta komatne jongsi Rongkhelan arong along pen kethekdunji angring do pulotangte,